lakukannya ketika saya sudah menikah, contohnya. Ketika saya sudah mendapat kenaikan pangkat. Ketika anak-anak saya sudah menjadi dewasa. Atau ketika cuaca menjadi lebih baik. Termasuklah kalau orang mengaji, ustaz ke, bawa balik daripada pondok, tunggu dululah ustaz, nak ngajar ni. Saya lah tu kan. Saya paling takut ngajar masjid ni lah, saya takut. Tuan-tuan, ni masjid terakhir kot saya terima untuk mengajar maghrib. Saya takut, tak tahu. Mungkin sebab saya dari kecil sampai besar duduk sini kot, kan. Dari solat Jumaat kena duduk dalam bilik itu. Bilik itu ada lagi. Bilik itulah rasanya. Kan? Sampai dah besar kat sini, itu rasanya takut gemaknya. Kan? Bila dijemput untuk ngajar, saya kata, Allah Rabbi, kalau boleh nak elak-elak, elak setahun rasanya hari tu. Sebab saya cakap, saya nak sambung belajar. Tapi bila kita baca yang ini, rupanya inilah antara amal-amal yang sepatutnya kita tak boleh tangguh. Amal kebaikan yang kita tangguh. Dan akhirnya, dia mengakibatkan kalau seorang yang menuntut ilmu, dia akan lupa tentang ilmunya. Macam tuan-tuan hari ini belajar, apa yang kita nak kena buat adalah menyampaikan. Bagaimana menyampaikan, itu kita punya keterbatasan kita. Medium kita itu berbeza. Saya berbeza dengan tuan-tuan. Tuan-tuan ada medium. Sekurang-kurangnya, tuan-tuan menyampaikan kebaikan itu. Selagi mana punya masa untuk buat baik. Kenapa? Kerana kita ada masa nanti, akhirnya kita dititik noktahkan Allah Subhanahu wa taala dengan apa? Idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Bila mati, itu titik noktah kebaikan lah. Allah, lupa aku nak buat baik rupanya. Ngarap nak sampai Ramadan melempat ni, tengok sebelum Ramadan meninggal dah. Allah Rabbuna, tak sempat buat amal. Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, itu sebab melakukan amal-amal kebaikan itu, bukan itu dia berkait dengan masalah mempunyai waktu. Sebab kita punya waktu 24 jam, kita punya waktu Allah bagi sama daripada kita. Punya waktu sama kita 24 jam. Mustahil lah daripada 24 jam itu tak ada kebaikan langsung kita lakukan. Dan kita tidak punya masa untuk buat kebaikan. Nanti di depan Allah Subhanahu wa taala, saya sebut, depan Allah nanti kita nak jawab, apa saya kamu tak sempat baca Quran? Allah, sibuknya. Kenapa kamu tak sempat untuk solat taubat? Hoi, banyaknya nak jaga perusahaan, kedai banyak nak jaga. Kenapa kamu tak sempat nuntut ilmu? Allahumma salli ala Muhammad. Anak ramai tak sempat nak nuntut ilmu. Kita nak dapat jawab depan Allah itu sebegitu ke tuan-tuan? Berani ke kita? Tak berani kita tuan-tuan. Sebab apa? Sebab Allah punya bagi kesempatan yang maksud yang panjang untuk kita itu buat kebaikan, tuan-tuan dan tuan-tuan sekalian. Kebiasaannya disebut dalam syarah ini, tuan-tuan, oleh Dr. Jasir Auda. Orang-orang yang melakukan apa yang paling penting terlebih dahulu, kemudian apa yang kurang penting dan seterusnya. Itu sebab Allah sebut dalam surah Al-Baqarah pada ayat 286, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak membebankan seseorang melainkan sesuatu dengan kemampuannya. Kita dulu tuan-tuan biasa belajar fiqh aulawiyat, disebut fiqh aulawiyat. Fiqh priority sebelum ni lah, sekarang ni kita dah advance lagi, fiqh al-mizan disebut, tuan-tuan dan tuan-tuan sekalian. Fiqh ni banyak, antaranya fiqh aulawiyat. Kita meletakkan sesuatu yang penting dahulu, kemudian dilakukan kurang penting, yang kurang penting lagi. Itu kita sebut sebagai fiqh aulawiyat. Contoh dia bawa, tuan-tuan. Solat,
dalam fiqh ni, dia contoh jika anda memiliki waktu 5 minit sebelum batas waktu yang diperbolehkan melakukan solat tertentu, dan anda memiliki sejumlah pekerjaan yang harus anda lakukan, termasuklah solat, maka yang wajib adalah anda melakukan solat terlebih dahulu. Ada waktu panjang 5 minit, tapi solat ada dalam waktu tersebut, jadi solat itu perlu didahulukan. Tetapi tengok tuan-tuan, jika ada satu musibah yang akan terjadi jika anda melakukan solat, misal seorang anak akan jatuh dari tangga, atau orang buta memerlukan pertolongan untuk menyeberang jalan, maka kewajipan anda adalah menghindari musibah itu terlebih dahulu, kemudian mengerjakan solat. Tengok ada musibah tu, sebab mayang ni tak boleh pejam mata tak? Makruh pejam mata kan? Sebab apa? Sebab kita bukan suruh tengok semua tak? Apa yang berlaku tu kita sedarlah. Kita sedar. Tuan-tuan tak sekalian, kalau ada musibah yang bakal berlaku, kita dahulukan musibah itu, walaupun kita nak kerjakan solat. Itulah yang disebut sebagai fiqh aulawiyat. Mendahulukan benda yang lebih penting berbanding yang penting juga. Lebih penting daripada yang penting itu. Tuan-tuan sekalian, walau bagaimanapun disebut sini, pertimbangan prioriti seharusnya tidak menjadi alasan untuk kita selalu menunda amal kebaikan di jalan Allah Subhanahu wa taala. Penundaan telah disebut dalam hadis ketika Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, kebanyakan siksa penghuni neraka disebabkan penundaan. Ini hadis yang tidak terbukti sahih, tuan-tuan sekalian. Ini disebut oleh penulis di sini. Namun maknanya benar. Itu sebab Allah sebut dalam surah Al-Mu'minun pada ayat 99 ke 100. Bismillahirrahmanirrahim. Hatta idza jaa ahaduhumul maut qala rabbirji'un la'alli a'malu salihan fiha taraktu kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'atsun. Demikianlah keadaan orang kafir itu hingga apabila datang kematian kepada seseorang daripada mereka. Ini orang kafir. Kita juga begitu, tuan-tuan. Ada masa kita itu menunda waktu, akhirnya kita menyesal. Tapi ini kisah orang kafir. Ya Tuhanku, dia sebut, tuan-tuan, kembalikanlah aku ke dunia agar aku dapat berbuat kebaikan yang telah aku tinggalkan. Aku nak beriman kepadamu balik, ya Allah. Aku nak percaya apa yang disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka ingin kembali, tetapi kata Allah Subhanahu wa taala, sesungguhnya itu adalah dalih yang diungkapkan saja oleh mereka, dan di hadapan mereka ada barzakh sampai pada hari mereka dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mereka disiksa di dalam kubur lagi. Mereka telah dibayangkan tentang azab api neraka Allah Subhanahu wa taala sejak dalam kubur lagi, tuan-tuan dan puan sekalian. Kita juga, tuan-tuan, bila menunda kebaikan yang kita nak buat, apa yang berlaku kepada kita? Kita rasa menyesal. Rupa-rupanya duit aku ada banyak dalam bank. Aku lupa ke? Aku sayang ke untuk infak di jalan Allah Subhanahu wa taala? Itu sebab amalan yang paling baik, tuan-tuan, ada saja lalu kebajikan kepada kita, kita cubalah buat. Ala hasbi waqtin itu. Pada waktu itu tu apa kemampuan kita? Takat itu kita buat. Ada, katakan ada RM10 lah, tuan-tuan. Pada waktu itu ada 10 lah itu menjadi infaknya. Ada ruang masa untuk solat 2 rakaat. Masih ada masa kita. 2 rakaat itulah kita lakukan yang namanya kebajikan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Insya-Allah, tuan-tuan, nanti kita sambung sedikit lagi kita punya perbahasan tentang menunda waktu ini.
Dan ada perkara atau petua untuk mengelakkan kita daripada menangguh-nangguhkan kerja ibadah kita, kebajikan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Wallahu taala a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin.